Tikulandirani pano ndi pa Nyasa Voice Box. Timakhala pano kapena nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye boma la Malawi kudzera mu unduna wa zachuma asayinirana mgwirizano ndi bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya, kapena kuti European Union pa Chingerezi, kuti European Union ipereka ndalama zokwana €50 million ku boma la Malawi kuti ligwire ntchito magawo atatu a dziko lino. Amenewa ndithu ndi gawo la zaulimi, mphamvu ya magetsi komanso kuyendetsa bwino kwa chuma cha dziko lino la Malawi, zimene pa Chingerezi akunena kuti agriculture commercialization, energy transition komanso public finance and economic management. Ndiye ndalamazo azigawa magawonso atatu. Pa €50 million ipo, €34 million kapena kuti 62 billion Malawi kwacha ipita ku ntchito zaulimi, kapena kuti agriculture commercialization, kuti boma la Malawi likufuna kuti ulimi tidziwuchita ku Malawi kunoko ngati business. Ndi ndalama zokwana €34 million zimene apereke a EU zipita kuthandizira ntchito za ulimi kuti tipite patsogolo ndi ulimi wathu ngati dziko. €14 million akuti azipereka ku ntchito kuti iyendetse ntchito ya zachuma, kuthandizira kuti chuma cha dziko lino la Malawi chiziyenda bwino, kapena pachingerezi kuti 5 public finance. Ndi ndalama zimenezi ndi zokwana €14 million kapena kuti 25.5 billion Malawi kwacha. Ndipo 770 million euro, thousand euros, sorry, yotsalayo kapena kuti 1.7 billion Malawi kwacha akuti imene ndithu ipita ku ntchito zamagetsi. Akufuna ndalama zimenezi zipita kuthandizira ntchito zamagetsi, kapena kuti ntchito ya mphamvu ya magetsi kuno ku Malawi. Ndalama zimenezi zaperekedwa ndithu ndi bungwe la European Union. Palikali pano sitikudziwa ngati nga ndalama ili ngongole kapena kuti tangopatsidwa, koma dziko la Malawi kudzera ku unduna wa za chuma walengeza kuti bungwe la European Union lapereka 50 million euros ku dziko la Malawi kuti igwire ntchito zosiyanasiyana. Ndiye tiona kuti ayi, kodi ndalama zimenezi boma la Chakwera ndi anzawo azigwiritsa ntchito bwanji, kuti kodi zipita malo oyenerera amene ayenera kuti zigwire ntchito ngati agriculture commercialization, kuyendetsa chuma cha dziko komanso kuthandiza mphamvu za magetsi kuno ku Malawi? Muganiza bwanji pa ndalama zimenezi? Mutiuza in the comment section below. Koma dziko la Malawi lalandira €15 million kuchokera ku European Union.